nasz kraj i podejmowano o fałszywe przesłanki, rezolucje jakiekolwiek, to jak Państwo byście to nazwali? No właśnie, niektórzy z nas mówią, że nawet jest to po prostu zdrada. Nie robi się takich rzeczy. Oczywiście my jako Prawo i Sprawiedliwość doprowadziliśmy do wysłuchania publicznego w Unii Europejskiej, ale w sprawie Smoleńska. Nie przeciwko komuś, tylko w sprawie umiędzynarodowienia śledztwa. Natomiast jeżeli chodzi o wybory samorządowe, no to co Państwo, wybory parlamentarne pokazały, jakie PSL ma poparcie. Więc jeżeli już nawet komisje i analizy, które były przeprowadzane wobec wyników wyborów samorządowych, nie są tajemnicą Poliszynela. Jak było wiadomo, jest analiza głosów nieważnych i ich skali. Jeżeli nie mówi się, jak głosować i się wprowadza wyborców w błąd, a potem się mówi, że się ma bardzo duże poparcie, co nie jest zgodne z prawdą, drodzy Państwo, nie mieliśmy racji? No mieliśmy. W takich momentach właśnie wyszły na jaw różnego rodzaju niedociągnięcia, ciągnięcia albo specjalnie sterowane sytuacje, które miały wpływ na ten wynik wyborczy. Więc to nie były odosobnione przypadki. Natomiast teraz niestety mamy do czynienia z tym, że Platforma Obywatelska nie może pogodzić się z przegraną i robi, przepraszam, jak to lekko nazwę, bardzo brzydkie rzeczy. Nie wolno szkolować własnego kraju na zewnątrz w taki oto sposób. Bo to, jak powiadam, nasi europosłowie dotarli do takich dokumentów i jest naprawdę przykry fakt, że to polscy politycy z Platformy Obywatelskiej, pan Trzaskowski, jest współautorem rezolucji, która zakłada w sobie fałszywe tezy. Aczkolwiek musicie Państwo pamiętać, że Komisja Wenecka stwierdziła, że my te sprawy mamy załatwić wewnątrz, w kraju, w Warszawie. No, powiem tak, jeżeli ja jako poseł reaguję na to, że zabiera się polskie dzieci matkom, rodzicom, że Niemcy poprzez Związek Wypędzonych nie chcą uznawać granic Polski i osoby, które urodziły się po 1945 roku w starych granicach Niemiec, w paszporcie nie mają mieć nic napisane albo Niemcy, ja piszę do ministra, to w takich przypadkach mówi się, że ja nie mogę wkraczać w wewnętrzne sprawy Republiki Federalnej Niemiec. Bo ja nie chcę uznawać takich dokumentów. No tak, ale inni mogą, tak? Jeżeli mamy problem z gazociągiem, który nie pozwala nam wpływać do portów w Świnoujściu, tak? Jeżeli nie mamy, kwestionuje się wszelkie inwestycje na wschodzie, kiedyś, teraz zobaczymy, jak to wyjdzie, jeżeli chodzi o przekop kanału Mierzei Wiślanej, która w bardzo dużym stopniu przyczyni się do rozwoju gospodarczego, ale też naszej niezależności i względy bezpieczeństwa odgrywają. Co robi Wielka Brytania i co tam się dzieje? Że tam dopiero jest problem, bo jest referendum na temat być czy nie być w Unii Europejskiej. O tym się nie mówi, tylko widzi się Węgry i Polskę, które chcą budować swoją niezależność, ale we współpracy w Unii Europejskiej i nie mówią o wyjściu z Unii Europejskiej, no to chyba punkt ciężkości jest nie tam, gdzie trzeba umieszczony. Bo ja bym bardziej skupiła się na tym, jak gra, jak negocjuje i jak potrafi dalej wzbudzać szacunek i podziw Wielka Brytania, mimo że robi to, co robi. I to jest uważane za wielką, wspaniałą rozgrywkę polityczną i sprawność premiera Wielkiej Brytanii. A my nie mamy prawa we własnym kraju ustanawiać prawa poprzez wygrane wybory w demokratycznym państwie. No to chyba coś jest na głowie postawione. Szanowni Państwo, my staramy się nasze obietnice spełniać i przez 3 miesiące robiliśmy bardzo dużo projektów, złożyliśmy. Nawet Państwo sobie nie wyobrażają, ile jest pracy, przepraszam, ja to nazwę takim słownictwem, że trzeba po prostu sprzątać, tak? Albo po prostu organizować państwo w pewnych sferach na nowo.